Астананың үшінші сынып оқушысы Нұрсұлтан Бәли елбасыға арнап сурет салыпты. Баланың арманы президентпен кездесу. Оқу үздігі өскенде Нұрсұлтан Назарбаев сияқты болғын келеді дейді. Сондай ақ бүлдіршін білікті азамат болып, ел дамуына сүбелі үлес қоспақшы. Мен елбасыға арнап қайықтың суретін салдым. Президентпен кездесуді армандаймын. Егер ол орындалса, мен суретімді президентке сыйлар едім. Бұл қайықпен шартарапты шарлағым келеді. Менің біздің президентпен аттас болғанымды мақтан тұтамын. Бұл мен үшін үлкен мәртебе. Себебі біздің президент өте жақсы, мықты адам.